كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Тафсир дӀадоьшур ду вай. أستعيذ بالله. اعلموا, шуна хаийла, أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. Шуна хаийла, АллахӀ наказание чӀогӀа йолуш вуй, иштта хаийла шуна, АллахӀ гечдеш, къинхетаме вуй. أي اعلموا أيها الناس, шуна хаийла, хӀай нах, أن عقاب الله شديد لمن عصاه, АллахӀан наказание чӀогӀа ю шена Ӏеса хилчун, وأنه واسع المغفرة والرحمة لمن أطاعه وطلب رضاه. Иштта ву иза, шуна хаийла вуй, гечдар, къинхетам, массо а хӀума, шена гечдар ву, къинхетам массо а хӀума чулоцуш, хьан, то есть гечдар, къинхетам бар доккха долуш ву иза шена муьтӀахь волчунна, шена реза волу волчунна. والآية وعيد لمن انتهك محارم الله. Аят тӀаккха кхерам тосуш даийтина ду, далийна ду, Дала хьарам дина хӀумаш лелош волчунна. ما على الرسول إلا البلاغ. Элчанна тӀехь дац шуна хӀара дин дӀакхачодар бен. والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. Аша гучудоккхуш дерг, аша скрывать деш дерг массо а ма лаьа хууш ду. أي ليس على الرسول إلا تبليغ الرسالة. Элчанна тӀехь дац и шен миссия шуна дӀакхачор бен. وليس عليه إكراه الناس على الإيمان. Иймане нах бала бан гӀертар цунна тӀехь дац. وقد بلغ ما وجب عليه. Шена тӀехь дерг дӀакхачийна цо. والله تعالى لا يخفى عليه شيء من أحوالكم وأعمالكم. АллахӀана гучура долуш дац шун хьолашкара, аша деш долу хӀуманашкара цхьа а хӀума. وهو الذي يجازي العباد يوم الدين. Иза ву лайшна бекхам бийр берг къематдийнахь. قل, ахь ала, لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث. Ахь ала, цхьатера дац боьханиг, цӀенниг, и боьхалла дукха хиларо хьо цецваьккхина валахь, и боьхалла дукха хилар хьуна хазахеташ далахь. فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. Делах кхета, хьекъале дайш, толам баккха мегаш. هذا مثل ضربه الله تعالى. АллахӀу Дала масал ду хӀара, للتمييز بين الحسن والقبيح والحلال والحرام والنافع والضار والبر والفاجر. Къастархьама, цӀенниг, боьханиг, хьанал дерг, хьарам дерг, пайде дерг, зене дерг, диканиг, вониг. وهو حكم عام في جميع الأمور. ХӀара общий хьукм ду массо а хӀумангахь. يشمل المكاسب والأعمال والمعارف. Доккхуш долу хӀума чу лоцу цо, Ӏамалш чу лоцу, والمعارف, дика хӀуманаш, или гӀиллакхаш ала мегар ду хӀокхахь, والأحوال, кхидолу хьолаш, أي لا يتساوى الخبيث والطيب في كل شيء. Цхьана а хӀумангахь диканиг, вониг цхьатера хуьлуш дац. ولو أعجبك أيها السامع كثرة الخبيث. И боьхалла дукха хиларо хьо цецваьккхина хьайла духуш верг. То есть и дукха дара аьлла, кху нийса хила дезаш дац дукха хилча, дукха болу нах, дукха болчара дора аьлла хӀума нийса хила дезаш дац. ЦӀенниг цӀена ду, боьханиг боьха ду, дукха далахь, кӀезиг далахь, муха далахь. فالعبرة بالجودة والحسن. Вай тидам бан безаш долу хӀума дикалла ю боху. دون القلة والكثرة. КӀезиг хилар, дукха хилар цига хьажа везаш вац хьо. فالطيب القليل خير عند الله من ملء الدنيا من الحرام. КӀезиг долуш долу дика хӀума гӀоле ду АллахӀан гергахь дуьне дуьззина хьарам хӀуманал. لأن الحرام خبيث مردود, хӀунда аьлча хьарам дерг боьха ду, дӀатоттуш дерг ду, والحلال طيب مقبول, хьанал дерг цӀена ду, къобалдеш дерг ду. ودرهم من الحلال, хьанал цхьа дирхӀам, خير من قنطار من الحرام, къинтӀорел гӀоле ду иза хьарам хӀуманах, къинтӀор дуккха даьхни ду. وهكذا في النفوس, иштта адамашка хьаьвсича, فالمؤمن لا يتساوى مع الكافر, Муъмин стаг кафирций цхьаьна вогӀуш вац, كما لا يتساوى البر مع الفاجر, диканиг вочунца ца варх тера. فالمؤمن كالعسل, бусалба стаг иза моз санна ву, والكافر كالسم, керста стаг яд санна ву, والبر كالشجرة النخلة, диканиг пальмовый дитт санна ву, تعطي ثمرها, шен плодаш луш долуш долу, والفاجر كالشجرة الشوك تؤذي من مسها, вон стаг шен колючкаш йолуш йолу дитт санна ву, кактус хуьлу иза, например, шен куьг гӀоьттинарг лазош долу. وهكذا يسوق الله الطيب إلى الطيب. Иштта АллахӀа дика хӀума дикане догӀуьйту, كما يسوق الخبيث إلى الخبيث, вониг вочунна тӀе догӀуьйтарх тера, иштта вонаш цхьаьна гӀулла, диканаш цхьаьна гӀулла бохург ду иза, كما قال سبحانه, АллахӀа кхечу аятехь ма-аллара: الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات. ТӀаккха диканаш дикачарна хир бу, тӀаккха диканаш, то есть вонаш вочарна хир бу, вон зударий вон тегаршна хир бу, вон тегарий вон зударшна хир бу, дика зударий дика тегаршна хир бу, дика тегарий дика зударшна хир бу. И ду оха дуьйцуш дерг. لا، فلا يستوي الخبيث مع الطيب على كل حال. ТӀаккха вониг, цӀениг цхьаьна, цхьатера хила йиш йолуш дац, цхьана а хьолехь, وفي كل أمر, цхьана а хӀумангахь, وعلى كل الوجوه والأشكال, любой видехь, любой агӀо. ولهذا قال تعالى, цундела АллахӀа боху: فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. أي راقبوا ربكم, АллахӀ ларве бохург ду иза, АллахӀан Ӏеса хиларх ларло бохург ду иза. واتقوا عذابه, цуьнан Ӏазапах кхера, في تحري الطيب دون الخبيث, диканиг лахарехь, вониг ца лохуш. يا أصحاب العقول السليمة, хӀай хьекъале дайш, дика хила долу, салим, то есть цхьа а галдевлла доцуш долу хьекъале дайш. اتقوه بامتثال أوامره, цунах кхера, цо бохург дарца, واجتناب نواهيه, цо ма де аьлларг Ӏаддитарца. لتفوزوا بالثواب العظيم والنعيم المقيم. Сийлахь мелаш баккхархьама, даим хир долу ниӀмат даккхархьама. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم. ХӀай бусалба нах, ма хетта хӀуманаш, уьш шуна гучудевлча, цуьнан ответ шуна хиъча, шуна цара зен дан мегар долу хӀуманаш ма хетта. وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم. Аша церах лаьцна аша хеттахь Къуръан дуссучу хенахь, то есть пайхамар дийна волчу хенахь, гучудевр ду шуна уьш, и хӀума хир ду шуна, тӀаккха шу цу хӀуманна реза хир дац. عفا الله عنها, хила даьллачунна АллахӀа гечдина, والله غفور حليم, АллахӀ гечдеш, собаре ву. أي لا تسألوا عن أمور, цхьа хӀуманаш ма хетта, لا حاجة لكم بها ولا تعنيكم, шу цхьа а хьашт доцуш, я шух касаться деш доцуш долу хӀуманаш ма хетта. فمن حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Ислам дин адамехь хаза хилар ду, шен бала боцург цо Ӏаддитар, хьадис ду. إن سألتم عنها وظهرت لكم ساءتكم. Аша и хатта а хаьттина, и хӀуманаш шуна гучудовлахь, шуна зен дийр ду цара. فلا تكثروا على الرسول السؤال فتندموا. ТӀаккха элчанна дукха вопросаш ма ло, а то дохко дойр ду шу. قال ابن عباس, цо боху: كان ناس يسألون النبي عليه الصلاة والسلام عن كل شيء. Нах массо а хӀуманах лаьцна элчане хоьттуш хилла, فيثقلون عليه, цунна хала деш хилла цара. يقول الرجل, адамо алара, цхьамма алара: من أبي, сан да мила ву? ويقول الرجل: تضل ناقته. Кхечо алара, шен уьргал дайна волчо: أين ناقتي, сан уьргал мичахь ю? فأنزل الله الآية, тӀаккха аят доссийра АллахӀа. وروي أنه, кхин дийцина, أنه لما فرض الحج, хьаьж фард динчу хенахь, خطب رسول الله عليه الصلاة والسلام في أصحابه, шен асхьабашна хьехам бира элчано, فقال, цо элира: يا أيها الناس, хӀай нах, قد فرض عليكم الحج فحجوا, шуна хьаьж ду шуна, АллахӀа тӀедиллина, хьаьж де. فقال رجل, тӀаккха цхьамма элира: أكل عام يا رسول الله, хӀора шарахь аьлла, хӀай Делан элча. فسكت عليه الصلاة والسلام, элча тап аьлла дӀатӀайра, حتى قالها ثلاثا, кхузза и вопрос даллалц. فقال, тӀаккха элчано элира, عليه الصلاة والسلام: لو قلت نعم لوجبت ولما استطعتم. Ас хӀаъ алахь, шуна ваджиб хир ду иза, шуна ницкъ кхочур бац хӀора шарахь цига дӀа а яха. ذروني ما تركتكم, ас шу Ӏадуьтуш мел ду со Ӏадуьту, فإنما هلك من قبلكم بكثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم. Хила деза хьокхахь, шул хьалха берш, шул хьалха хилларш хӀаллакьхилла шуна дукхах хеттарш бахьана долуш, шайн пайхамаршна дуьхьал дийлар бахьана долуш. فإذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم. Ас шуьга цхьа хӀума де алахь, шайга далург де цунах. وإذا نهيتكم عن شيء فدعوه. Ас шуьга цхьа хӀума ма де алахь, и Ӏаддита. رواه مسلم. Муслимс дийцина хьадис ду. فالآية, хӀара аят, نهي عن كثرة السؤال فيما لا يعني. Дукха хеттарш ма де аьлла. ТӀаккха дена аят ду хӀара, бала боцуш долу хӀуманаш ду уьш. فقد يسأل الإنسان عن شيء لا ضرورة له به. Хийлаза адамо цхьа хӀума хатта мега, цхьа а шен необходимость йоцуш, цхьа хӀума хатта мега, и цу хӀуманагахь шегахь необходимость йоцуш, فينزل التحريم بما يشق عليه. ТӀаккха и хьарам дар, цхьа хӀума хьарам дар, например, АллахӀо доссор ду цунна хала деш. وفي الحديث الشريف, тӀаккха лераме хьадисехь деана: إن أعظم المسلمين جرما, уггар чӀогӀа преступлени йина волу бусалба нах, من سأل عن شيء, цхьа хӀума хаьттинарг ву, لم يحرم على الناس, нахана хьарам доцуш цхьа хӀума хиттина цо, فحرم من أجل مسألته, цо и хаттар бахьана долуш хьарам хилла, то есть уггар чӀогӀа йоккха преступлени йина бусалба стаг ву боху. أخرجه البخاري. Бухарис арадаьккхина хьадис ду. ولهذا قال تعالى, цундела АллахӀо боху: إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم، أي إن ظهرت لكم, шуна и гучудалахь аша дийцина долу хӀума, وكلفتم بها, и хӀумаш, шуна и хӀумаш гучудовлахь, шуна и хӀумаш де аьлла шуна тӀе а дожахь, شقت عليكم وساءتكم, шуна хала хир ду и, шуна зе дийр ду цо, иза хӀуманаш, وإن سألتم عنها حين نزول الوحي, Къуръан дуссучу хенахь аша иза хӀуманаш хеттахь, ظهرت لكم وغمتكم. Шуна гучудер ду иза, шу хьалоцур ду цо, покрытие ду ала мегар ду, шу баланера кхуьссур ду ала мегар ду. والعاقل من لا يجلب الضر لنفسه. Хьекъал дерг ша шена зе тӀе ца тоттуш верг ву. عفا الله عنها والله غفور حليم. أي عفا الله عما سلف من مسألتكم ما لا يعنيكم. Хилла даьллачунна АллахӀа гечдина аша хеттаршах шайн бала боцуш долу хӀуманаш. فلا تعودوا إلى مثلها. Иштта долу хӀуманашка юха ма довла, юха ма дуьйла. والله واسع المغفرة. Гечдар доккха долуш ву АллахӀ. حليم, собаре ву, لا يعاجلكم بعقوبة ما يفرط منكم. Сихо еш вац иза наказание ярца, аша дина долу, шух арадаьлла долу хӀума бахьана долуш. قد سألها قوم من قبلكم, шул хьалха болу наха хиттина и хӀуманаш, ثم أصبحوا بها كافرين, цул тӀаьхьа иза хӀуманашца касательно этого керста хилира уьш, признавать ца дира цара и хӀуманаш боху. أي قد سأل عن مثل هذه المسائل المحظورة. Иштта долу хеттарш хиттина, хӀара ца мегаш долу хеттарш хиттина, أقوام قبلكم, шун хьалха дӀабахана болу нах, ثم أصبحوا بسببها كافرين, и хӀумаш бахьана долуш керста хилира уьш боху. سأل قوم صالح الناقة. Солихь къамо хиттира цуьнга, шайн верблюд хилийта хиттира цара. وسأل قوم عيسى المائدة. Ӏийса пайхамар тӀаьхьахӀиттинчара и шайн стол яийта элира стигалара. فلما أعطوها, царна уьш еллачу хенахь, كفروا بها, иза керстанал дира цара иза хӀуманашца, فأهلكهم الله, Дала хӀаллакбира уьш. وفي الحديث الشريف, тӀаккха лераме хьадисехь деана: إن الله فرض فرائض فلا تضيعوها. АллахӀа цхьа фардаш тӀедехкина шуна, уьш дайа ма дайа. وسكت عن أشياء رحمة بكم. То есть цхьа продолжение йогӀу хьан хьадисе, кхидӀа сразу вайн ешар моменте дехьавалар. وسكت عن أشياء رحمة بكم. Цхьадолу хӀуманаш ца хьахийна АллахӀа шух къинхетам беш. من غير نسيان, дицдала ца Ӏийна, فلا تبحثوا عنها, уьш ма лехаш. رواه الحاكم. ذكر تعالى ضلالات المشركين فقال. АллахӀа хьахийна мушрик нехан тиларш. Цо аьлла: ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام. АллахӀа йина яц динехь, хӀуш билгалъяьхна яц, ла хьахийна яц, хӀара вай цийцина йолу цӀераш, уьш хӀу дуьйцур ду вай. هذه من خرافات أهل الجاهلية. ХӀара хӀуманаш и джахил нахана сказкашах цхьа сказкаш йолуш, واعتقاداتهم الباطلة, церан галбаьлла тешамах цхьа хӀуманаш дохуш боху. Или, то есть иштта, جعلوها تشريعا خالدا يستمسكون به. Цунах шайн шарӀ дина цара, закон дина цара, даим хир долуш цунах тасабелла. فقد كانوا, уьш бара, إذا أنتجت الناقة خمسة بطون. Цхьана верблюдо, тӀаккха, пхиъ бер дича, например, пхи бер дича, آخرها ذكر, церах тӀаьххьарниг, тӀаккха, мужской род бер а долуш, شقوا أذنها, ица верблюди цуьнан лега хадора цара боху. وخلوا سبيلها، وخلوا سبيلها. Цуьнан и дӀахецара цара боху. فلا تذبح ولا تركب. Ле урс ца хьакхара цуьнан, ле тӀе ца хаьара цуьнан цхьа а, وهي البحيرة, цунах бахьира олу. وكان الرجل منهم يقول, церах цхьаверг хилара олуш: إذا شفيت من مرضي فناقتي, со нагахь санна хӀокху цамгарах хьалавалахь, сан верблюд саиба хир ю олуш хилла цо, саиба. И мила ю? كالبحيرة, бахьира санна ю иза, то есть дӀахоьцуш, في تحريم الانتفاع بها, шех пайда эца ца мегаш, иштта цӀераш дохкуш дӀахоьцуш хилла цара. وكانوا إذا ولدت الشاة أنثى فهي لهم. Уьш бара тӀаккха шайн цхьана уьстагӀо йоӀ йича, например, шайн ю олуш хилла цара, وإن ولدت ذكرا, цо кӀант вича, فهو لآلهتهم, шайн деланашна ду олуш хилла цара, и бер, أي الأصنام, то есть тӀулгаш бу уьш, وإن ولدت ذكرا وأنثى, шиъ цо дича, иза уьстагӀо تومأ, то есть как бы близнецы йича, قالوا, цара олуш хилла, وصلت أخاها, шен вешин дарже кхечи олуш хилла цара, فلا يذبح الذكر من أجل الأنثى. فلا تذبح الأنثى من أجل الذكر аьлча нийса дара хӀокху, со гал ца ваьллехь. То есть тӀаккха и женский род йоӀан урс хьокхур дац, кӀант бахьана долуш олуш хилла цара, وهي الوصيلة, цунах васила алар боху. وكانوا إذا جاء من صلب الفحل 10 أبطن. Нагахь санна, тӀаккха цхьана мужской род верблюдигара, тӀаккха, фахьл не обязательно верблюд, жеребец, то есть мужской род животное юкъе, короче. Ну, кхахь юьйцург верблюд йолчух тера ду. ТӀаккха уьстагӀ хила мега. Шиъ хила мега. ТӀаккха тегегара 10 бер цо кхечуьнга дайча, например, 10 бер цо дайча, قالوا, цара олуш хилла, قد حمى ظهره, цуьнан букъ бохбелла, وهو الحام, цунах хьам олуш хилла цара. فلا يركب ولا يحمل عليه. ТӀехууш ца хилла цунна, тӀе хӀума юьллуш ца хилла цунна, ولا يمنع من ماء ولا مرعى. Хих дӀалохкуш ца хилла иза, я буццах лохкуш ца хилла иза. وكل هذه خرافات وأباطيل مخترعة. ХӀорш ерриге сказкаш ю, сочиненный. ما أنزل الله بها من سلطان, цхьа а доказательство йолуш ю аьлла АллахӀа яйтина яц. وهذا معنى الآية, хӀокху маьӀна, аятан маьӀна ду-кх. أي ما شرع الله ولا سن ذلك لعباده. АллахӀа динехь дина дац и хӀума шайн лайшна, хӀара хӀумаш. وإنما هو محض افتراء وكذب على الله. Иза цӀена пуьч бу АллахӀана тӀебоьхкина. ولهذا قال بعده. Цундела АллахӀа цул тӀаьхьа боху: ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. Амма керста наха АллахӀана тӀе пуьч бу дукхахберш церах ойла еш бац. أي ولكن المشركين يكذبون على الله. Амма и мушрик наха Далла тӀе пуьч буьтуш бу уьш. فينسبون إليه تحريم ما لم يحرمه من الأنعام. Цунна тӀедогӀуьйту цара хьарам дар, АллахӀа хьарам дина доцуш долу хӀума из скота. وأكثرهم سفهاء أغبياء, церах дукхахберш Ӏовдал бу, لا عقل لهم ولا تفكير, цхьа а хьекъал, ойла доцуш, لا يعرفون الحلال من الحرام, хьанал, хьарам къасталуш бац уьш, ولكنهم يقلدون كبارهم ورؤساءهم, амма уьш шайн баккхийчу нахана тӀаьхьабозуш бу уьш, دون بصيرة ولا روية, ойла ца еш. ولهذا قال تعالى بعده, цундела АллахӀа боху цул тӀаьхьа: وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول, цаьрга аьлча, дуьла АллахӀа доссийна долу хӀумане хьовса вай, элчанега ладогӀа вай аьлча, قالوا, цара олу: حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا, тхуна тоьаш ду тхайн дайшкахь тхуна карийнарг. أي وإذا قيل لأولئك المشركين الضالين, иза мушрик нахе, галбевлла болу нахе аьлча: هلموا إلى كتاب الله المبين, билггал Делан жайне доьрза вай, ورسوله الأمين, цуьнан тешаме элчане доьрза вай, لتعرفوا الحلال والحرام منها في هذه الأمور, хӀокху хӀуманашкахь хьарам, хьанал дерг шуна довзархьама. قالوا, цара олу: يكفينا ما وجدنا عليه آباءنا, тхуна тоьаш ду тхайн дайша шена тӀехь карийна долу хӀума тоьаш ду тхуна, ونحن على آثارهم مقتدون, тхо царна тӀаьхьа дезаш ду. قال تعالى ردا على سفههم, церан Ӏовдалаллина дуьхьал олуш АллахӀа боху: أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون, церан дайша хилча а мегаш ду царна, хӀумма хууш боцуш, я нийса некъа тӀехь боцуш хилча а мегаш бу царна уьш. أي أيقولون هذا القول, хӀара хӀума олу цара, ويقلدون آباءهم, шайн дайшна тӀаьхьа бозуш бу уьш, بدون نظر ولا تفكير, ойла ца еш, ولو كان آباؤهم, церан дайша хиллехь, لا يعقلون شيئا من الدين, динах хӀумма кхеташ боцуш, ولا يهتدون إلى الحق, нийса некъа тӀехь хила ца хилча а мегаш ду царна. والغرض من الآية التوبيخ لهم, хӀокху аятах лаьаш дерг иза нахана деш дов ду, على تقليدهم لأعمال الآباء. Церан слепое следование хилар бахьана долуш дайшна. فلا يصح التقليد للجاهل. ЖахӀил стагана тӀаьхьа ваза мегар дац, الذي ليس به حجة من شرع ودين, или ليس له حجة من شرع ودين, или معه, кхуьй ала мегар ду хӀокхахь, то есть шегахь динах, динегара цхьа а дов доцуш волу жахӀилна тӀаьхьа ваза мегар дац. فكيف يقلدون آباءهم على العمى, тӀаккха муха бозу уьш шайн дайшна тӀаьхьа слепо, من غير بصيرة ولا هدى, цхьа нийса некъ боцуш, то есть цхьа нийсо йоцуш, просто так. وفي الحديث الشريف, лераме хьадисехь деана: إنما أخاف على أمتي الأئمة المضلين, баккъал со сайн умматана кхоьруш ву нах тилош болу имамашах кхоьруш аьлла элчано, رواه أبو داود. وهؤلاء أئمة الضلالة, хӀара нах, хӀара тиларна имамаш, منتشرون في كل زمان ومكان, массо а меттехь, массо а хенахь баьржина бу. وبعض الناس يتبعون صوت كل ناعق. Цхьаболу нах тӀаьхьа бозу мохь бетташ мел волчун, бен яц царна. وقد حلل بعض علماء السوء, цхьаболу вон Ӏелам нах хьанал дина, في زماننا, вай хенахь, فوائد البنوك, тӀаккха банковский проценташ ю-кх уьш, الربا المحرم, то есть хьарам риба ду иза. فاقتدى بهم بعض الناس من غير بصيرة, царна тӀаьхьабаьзна дукха цхьаболу нах ойла ца еш. وهذا هو التقليد الأعمى, хӀара ю-кх слепой тӀаьхьавазар, الذي حذر منه القرآن الكريم, Къуръано шех кхера аьлла йолу. ثم قال تعالى, АллахӀа цул тӀаьхьа боху: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم, хӀай бусалба нах, шуна тӀехь шайн догӀмаш лардар ду шуна, لا يضركم من ضل إذا اهتديتم, шуна зе дийр дац шуна цхьаммо шу нийса далахь, إلى الله مرجعكم جميعا, дерриг АллахӀе доьрзур долуш ду шу, فينبئكم بما كنتم تعملون, АллахӀа тӀаккха хаа гӀоьртур ду шуна аша лелийнарг. أي الزموا إصلاح أنفسكم, шайн догӀмаш нисдарна сатийса, وحفظها مما يوجب سخط الله وعذابه. ТӀаккха шайн догӀмаш лардара хьовса, АллахӀа оьгӀазвахара, АллахӀан Ӏазапах шаьш, короче, шаьш лардар лаха бохург ду иза. لا يضركم ضلال من ضل. Шу тилавеллачун тиларо шуна зе дийр дац, إذا كنتم مهتدين, шу нийса далахь, шу нийсонна тӀехь далахь. إلى الله وحده مرجع الخلائق كلهم. АллахӀе дерриг халкъ доьрзур долуш ду, فيجازيهم على أعمالهم. Церан Ӏамалшка хьаьжжина царна бекхам бийр бу. وهذا وعد ووعيد, хӀара хаза кхаъ бу, кхерам тасар ду. للمهتدين والضالين, нийсбеллачарна, тилабеллачарна. وتنبيه على أن الإنسان, тӀаккха вайна тидам байтар ду, хаийтар ду, что адама لا يؤاخذ بجناية غيره. Кхечо цхьа зулам дича, цхьана адамана бекхам, то есть наказание хир йоций хаийтар ду хӀара. هذا, хӀара ду, إذا أدى الواجب عليه, иза шена тӀехь долу ваджиб кхочушдинехь, بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, диканиг де аларца, вониг ма де аларца. То есть хӀара дӀататта йиш яц вай. Адамашна шайн лаьа хилахьара, со нисвелча ваьлла баа йиш яц вай. Ахь баьхча кхеташ вацахь, тӀаккха хьуна зе дийр дац цо. وقد خطب أبو بكر الصديق, тӀаккха хутба динера Абу Бакрас, ذات مرة, цхьана хенахь, فقال, цо элира: يا أيها الناس, хӀай нах, إنكم تقرؤون هذه الآية, хӀай нах, аша хӀара аят доьшу, وتضعونها غير موضعها, шен метте дуьллуш дац аша, то есть нийса тафсир ца до аша цунна. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم боху ду иза. عليكم أنفسكم, хӀунда ду, عليكم далахь, إليكم далахь, иштта выражение йолчу хенахь цунна тӀаьхьа долуш долу дешнана насб хила дезаш ду. وإني سمعت رسول الله عليه الصلاة والسلام يقول, суна элча хезна олуш, аьлла Абу Бакрас: إن الناس, нах, إذا رأوا المنكر, царна цхьа вон хӀума гича, فلم يغيروه, цара иза нис ца дахь, عمهم الله بعقابه, массарна АллахӀа наказание йийр ю. رواه أحمد. فإذا قام المسلم بالواجب, тӀаккха муслим, бусалба стага шена тӀехь дерг кхочушдича, من النصح والتذكير, хьехам бархий, хьехам, например, хьехам беш, والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, диканиг ма де, диканиг де, вониг ма де аларца, ولم يستجب له الناس، ولم يستجب له الناس, наха цунна тӀе жоп ца лахь, فإنه لا يتحمل أوزارهم, тӀаккха церан къинош шен тӀехь хир дац, ويدل عليه قول النبي عليه الصلاة والسلام, и цу хӀуманна тӀедуьгу элчан дашо: مروا بالمعروف, диканиг де ала, وتناهوا عن المنكر, вониг ма де ала, فإذا رأيتم شحا مطاعا, шуна гахь цхьа скупость шен муьтӀахь, кхиниг адамегахь и скупость ю, и скупостан адам муьтӀахь ду-кх, то есть иштта скупость шуна гахь, وهوى متبعا, шена тӀаьхьа богӀуш болу лаам адамехь шуна гахь, وإعجاب كل امرئ برأيه, тӀаккха шен мнениех чӀогӀа хеташ цхьаъ шуна гахь, فعليكم أنفسكم لا يضركم ضلالة غيركم. Шуна тӀаккха шайн догӀмаш лардар ду шуна, галбевллачара шу галдохуш, шуна зе дийр дац шуна. أخرجه الترمذي والحاكم. ЧӀогӀа хаза хьадис ду хӀара. يا أيها الذين آمنوا, хӀай бусалба нах, شهادة بينكم, шуна юкъахь, إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية, шуна юкъахь хила дезаш долу тоьшалла шуна валар тӀекхаьчча, весет деш шу далахь, اثنان, шиъ хилар ду, ذوا عدل منكم, тӀаккха нийсо еш шиъ хила везаш ву, أو آخران من غيركم, я кхин шиъ хила везаш ву, من غيركم, то есть бусалба боцучарах, إن كن, кхин вариант яцахь ду иза, إن أنتم ضربتم في الأرض, шу нагахь санна сафарехь далахь, فأصابتكم مصيبة الموت, тӀаккха валар бала шуна тӀе а беанехь. نزلت في الوصية في حالة السفر. ХӀара аят доссина ду весет далар дар дуьйцуш сафарехь. أي يا من آمنتم بالله ورسوله, хӀай Делах, элчанах тешнарш. أشهدوا بعض المسلمين العدول, цхьаболу тешаме бусалба нах аша тешхӀиттабе. إذا شارف أحدكم على الموت, валар тӀе цхьа кхаьччахь шух, وظهرت علائمه, цуьнан билгалонаш гучуевллехь валарна, فليشهد, цо свидетель войла, شخصين عدلين من المسلمين, шиъ тешаме, ши бусалба стаг. أو شهادة آخرين من غير المسلمين, я шахӀада хир ду, свидетельство хир ду кхечу шинна, آخرين من غير المسلمين, бусалба боцучарах. Цхьа шиъ кхиниг ву. إذا شارفكم الموت, шуна валар тӀедеанехь, وليس معكم من أهل الإسلام أحد, бусалба нахах шуна валахь цхьа а вацахь. تحبسونهما من بعد الصلاة, ламаз дина девллачул тӀаьхьа сацор ву аша шиъ керстаниг, например. فيقسمان بالله, тӀаккха цаьршимма дуй бохур бу, إن ارتبتم, шу нагахь санна сомневаться деш делахь, кху чу гучу ву те, шиъ вац те. ТӀаккха малхбуза ламаз хьахийна кху Ӏелимчу наха, من بعد الصلاة, малхбуза ламаз хьахийна, цхьаболчара докъа ламаз хьахийна меттиг ю, тӀаккха тафсирехь хьовшур ду, иншааллахӀ. لا نشتري, то есть шу сомневаться деш белахь дуй бохур бу цаьршимма, муха дуй бохур бу цаьршимма, لا نشتري به ثمنا, иза хӀуманца цхьа а дуьнен тӀера мах оьцуш вац тхан шиъ, мах цхьа хӀума яккха яц хьийзаш вац тхан шиъ, ولو كان ذا قربى, и оха шимма хӀокхунна дира цо весет, например, веллачо цхьанна весет дина бохуш свидетельство деш ву и шиъ, то есть и накъост шайшинна гергара валахь, тӀаккха цуьнан гӀуллакх дан гӀерташ хӀума лелор дац оха шимма. ولا نكتم شهادة الله, АллахӀан деш долу и шахӀада, в общем, скрывать дийр дац и свидетельство, إنا إذا لمن الآثمين, в общем, оха и дахь а баккъалла къинош летийначарах хир ву тхо шиъ. Иштта эр ду боху, тӀаккха тафсир вай юххе дӀадоьшур ду, иншааллахӀ. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.